Mendengar hal itu, Budi merasa sangat sedih. Ia tidak pernah berniat mengganggu teman-temannya. Oh, maafkan aku, teman-teman. Aku tidak menyadarinya bahwa ternyata dengkuranku itu bisa mengganggu kalian. Aku berjanji, aku berusaha untuk tidak mendengkur lagi, ujar Budi dengan tulus. Setelah berjanji, Budi mulai berpikir tentang cara mengubah kebiasaannya. Ia mulai mencari informasi dari teman-teman lainnya tentang bagaimana cara tidur yang baik. Dia bertanya pada Kiki, "Kiki, bagaimana cara agar aku tidak mendengkur?" Kiki memberi saran, cobalah untuk tidur dengan posisi yang lebih nyaman, Budi. Mungkin itu bisa membantu." Mendengar saran Kiki, Budi mencoba berbagai posisi tidur. Dia berguling ke kiri, berguling ke kanan, dan bahkan mencoba tidur sambil berdiri. Namun, setiap kali dia tidur, suara dengkurannya tetap saja keluar.